الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bunların zikrinde bugün Mista bin Asasa'dan bahsedeceğim. Bunun adı Avf ve lakabı Mista idi. Annesi Hazret Ümmü Mista Salma bint Sahır idi. O da Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'unun teyzesinin Rehta bint Sahır'ın kızı idi. Hazret Mista bin Asasa, Hazret Ubeyda bin Haris ve onun iki kardeşi Hazret Tufeil bin Haris ve Hazret Hüseyin bin Haris ile birlikte Mekke'ye doğru hicret etti. Yolculuktan önce karar verdiler. Bunlar Vadi Nace'de birleşecekler. Ancak Hazret Mista bin Asasa geride kaldı çünkü kendisini yolculuk esnasında bir yılan sokmuştu. Ertesi gün daha önce gitmiş olanlar Hazreti Mista'ya yılan soktuğunu öğrendiler. Bunlar geri gittiler ve onu beraber Medine'ye getirdiler. Medine'de bunların hepsi Hazreti Abdurrahman bin Salima'nın yanında kaldılar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mista bin Asasa ve Hazreti Zeyd bin Muzeyyin arasında muakkat kardeşlik kurdu. Hazreti Mista Bedir gazvesiyle birlikte diğer bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte onlara katıldı. Bu savaşlara. Hicretten 8 ay sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubeyda bin Haris'i 60 yahut bir rivayete göre 80 atlıyla birlikte gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ubeyda bin Haris için beyaz renkli bir bayrak hazırladı. Mista bin Asasa onu kaldırdı, eline aldı. Bu seriyenin gayesi şuydu ki Kureyş'in ticaret kafilesine mani olunsun yolda. Kureyş'in kafilesinin amiri Ebu Sufyan idi. Bazılara göre İkrima bin Ebu Cehil idi. Bazılara göre Mikraz bin Hafız idi. Bu kafilede 200 kişi vardı. Onlar mal ile birlikte gidiyorlardı. Eshapların cemaati bir vadide, Rabik vadide bunları yakaladılar. Ona Huddan dahi denilir o makama. Bu kafile yalnız ticaret kafilesi değildi. Aksine silah malzemesiyle doluydu. Ve oradaki malzeme dahi Müslümanlar aleyhinde savaşta kullanılacaktı. Çünkü olaydan biliniyor ki ne kadar hazır idiler. Bunlar gittiler. Her iki taife arasında oklar atıldı ve başka bir savaş yapılmadı. Ve savaş için saflar dahi kurulmadı. Daha önce bundan dahi başka bir eshabdan bahsederken zikrettim. Müslümanlar tarafından ilk ok atan Müslüman Hazreti Sa'd bin Abi Vakas idi. Ve bu ilk ok idik İslam tarafından atıldı. Bu arada Hazreti Mikdad bin Esved ve Uyeyna bin Gazman
Sirat İbni Hişam ve Tarih-i Tabari'de Utba bin Gazvan diye beyan edilmiştir. Müşrikler cemaatinden çıkarak Müslümanlara katıldılar. Çünkü onların her ikisi Müslüman olmuşlardı. Ve onlar Müslümanlara gitmek istiyorlardı. Hazreti Ubeyda bin Haris'in liderliğinde bu ikinci seriyeydi Müslümanların. O katıldıktan sonra her iki tayfa geri çekildiler. Daha önce de zikredildi. Ve müşrikler üzerinde müşrikler korktular Müslümanlardan. Zannettiler ki Müslümanların büyük bir ordusu vardır ki onlara yardım edebilir. Onun için onlar korkarak geri gittiler. Ve Müslümanlar dahi onların peşine düşmediler. Çünkü asıl gaye savaş değildi. Yalnız onlara mani olmak idi. Ve ders vermek idi ki Müslümanlar aleyhinde eğer hazırlanırlarsa Müslümanlar dahi hazırdırlar. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber zamanında Hazreti Mistah'ı ve İbni İlyas'ı 50 ok tahıl verdi. Ganimet malından veriliyordu. Kendi vefatı 26 ve Tabakatul Kubra'ya göre yazılıdır bu. 56 yaşında 34 Hicrisinde Hazreti Osman'ın hilafet devrinde vefat etti. Bu dahi denilir ki kendisi Hazreti Ali'nin hilafet devrine kadar yaşadı ve Hazreti Ali ile birlikte Siffin savaşına katıldı ve o sene 37 Hicri senesinde vefat etti. Hazreti Mistah o zardır ki onun onun geçimini Hazreti Ebu Bakir veriyordu. Fakat Hazreti Ayşe'ye tuhmet atıldığı zaman o tuhmet atanlardan bir tanesi Mistah dahi katıldı onlara. Ve Hazreti Ebu Bakir o zaman yemin etti gelecekte ben ona kefalet etmeyeceğim. Bunun üzerine Kur'an-ı Kerim'de şu ayet indi. وَلَا يَعْتَلِ ulul fadle minkum ve saate en yutu ulil kurba vel masakina vel muhacirina fi sabilillah vel yafu vel yasfahu ala tuhibbuna en yaghfirallahu lakum vallahu gafurur rahim. Aranızdan üstünlük sahibi olan ve güç sahibi olan miskinlere ve Allah yolunda hicret edenlere, miskinlere bir şey vermeyeceklerini yemin etmesinler, affetsinler ve siz sevmiyor musunuz ki Allah-u Teala sizi affetsin? Allah-u Teala çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Kısacası bu ayet indirildi. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakir tekrar onunla geçimini vermeye başladı. Ve Allah-u Teala Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın beri olduğunu ayetler indi. Buhtan tuhmet edenlere ceza dahi verildi o zaman. Bazı rivayetlere göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'yi suçlayanlar ishablara ceza verdi. Onlardan Hazreti Mistah dahi vardı. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatu vesselam suçlama zikri vardır. Bundan bahsederken şöyle diyor. Bu tarihi önemli bir olaydır. Çok önemli bir olay. Ve Müslümanlar için bunda ders dahi vardır. Onun için onun detayları beyan edilmiştir. Ve Allah-u Teala bu konuda Kur'an-ı Kerim'de ayetler dahi indirdi. Kısacası Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam şöyle diyor. Allah-u Teala kendi ahlakına dahil etmiştir. Kapsamına almıştır. Ki vaid yani ceza öyle ilgili ayetleri tövbe istiğfar ile erteler. İnsana dahi aynı vasıfları öğretmiştir. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam bu olaydan bahsederek vada ve vaid arasındaki farkı belli etmiştir. Diyor ki
Kur'an-ı Kerim ve hadisten ispat edildiği gibi Hz. Ayşe radıyallahu anha hakkında münafıklar yalnız pislik yüzünden olay dışında bir töhmet attılar. O tezkirede bazı sade kimseler dahi onlara katıldılar. Eshablar. Onların niyeti fitne değildi. Sadeliğinden dolayı onlara katıldılar. Öyle bir sahabi vardı ki Hazreti Ebu Bakır radıyallahu ta'ala'nın evinden 2 öğün yemek yiyordu. Hazreti Ebu Bakır bu hatası üzerine yemin etti ve vaid olarak söz verdi. Ben bu kötü iş yüzünden sonra ben artık ona yemek vermeyeceğim. Bunun üzerine bu ayet indi. Vel yafu vel yasfahu ala tuhibbuna en yaghfirallahu lakum vallahu gafurur rahim. O zaman Hazreti Ebu Bakır bu yemini bozdu ve tekrar yemek vermeye başladı. Bunun yüzünden İslami ahlakın kapsamındadır. Bir meseleyi halletti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Eğer vaid olarak bir karar verilirse onu bozmak güzel ahlakın kapsamındadır. Mesela vaid nedir? Dedi ki mesela birisi bir hizmetçi hakkında yemin ederse ki ben ona mutlaka 50 kırbaç vuracağım. Onun tezerru ve tövbesi üzerine affetmek İslam sünnetidir. Ki tahalluk billah, taalluk bi ahlakillah olsun. Yani Allah-u Teala'nın ahlaklarına benimseyelim. Fakat vaadenin tahallufu caiz değil. Vaade nedir? Söz verilir. Bütün olumlu ve olumsuz konuları göz önünde bulundurarak söz verilir ve onu bozmak caiz değil. Ona mutlaka o yerine getirilir. Ve İd'te Sahih Buhari'ye göre Hazreti Ayşe ifk olayının detaylarını beyan ederek diyor ki şimdi onun detaylarının önemi var. Onun için ben beyan ediyorum Emirül Müminin diyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yola çıktığı zaman kendi karıları arasında kura atardı. Her kimin adına kura çıkarsa onu kendisi ile birlikte götürürdü. Bu saldırı esnasında bizim aramızda kura attı. Benim kuram çıktı Hazreti Ayşe diyor radıyallahu anha. Ben kendisiyle birlikte gittim. O zaman hicab emri indirilmişti. Tesettür emri. Ben Hodeci'de otururdum. Orada bir binek üzerinde olurdu. Tahterevan gibi. Orada oturuyordum. Biz yolculuk esnasında kaldık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu saldırı sırasından geri geldiği zaman biz Medine'ye yaklaştık. Bir gece kendisi yola çıkalım dedi. Yola çıkacakları zaman ben de çıktım ve ordudan öne çıktım. Yayan ben hacetimi bitirdiğim zaman bir tuvalete gidecekti. Ben oradan ödecime geri geldim. Bir de ne bakayım ki Gaffar'ın bir adlı bir benim bir gerdanlığım vardı. O düştü. Kara renkli. Ben geri gittim onu aramak için ve onu aramak için geciktim. Ararken benim devemi hazırlayanlar benim havdecimi kaldırdılar. Yani tahterevanımı ve onu ata koydular ve gittiler. Zannettiler ki ben içindeyim. Kadınlar o zaman fazla kilolu olmazlardı. Fazla et olmaz onların bedeni üzerinde. Az yemek veriliyordu onlara. İnsanlar onu kaldırdığı zaman onu zannetmediler ki bu hafiftir. Hazreti Ayşe dedik onu kaldırdılar ve ben küçük bir kız idim. Onu deveyi de yürüttüler ve kendileri yürüdüler. Bütün ordu çıktığı zaman ondan sonra ben
kendi gerdanlığımı dahi buldum ve geri geldim ki orada kimse yoktu. Sonra ben içinde kaldığım yere gittim ve zannettim ki onlar beni görmedilerse geri gelecekler. Ben oturuyordum. Bu esnada benim uykum geldi ve ben uyudum. Safvan bin Muattal Salami Zakvani ordunun arkasında kalırdı. Arkada olurdu ki baksın kafile gitti, başka bir şey baki kalmış mıdır? O zaman benim yerime geldi ve uyuyan birisini gördü. Benim yanıma geldi ve hicab emrinden önce o beni görmüştü. Geri geldi. İnna lillahi okudu. Onun inna lillahi okuması üzerine ben uyandım. O devesini oturttu. Benim yanıma getirdi. Onu oturttu. Ben ayağımı onun eli üzerine koydum ve ben bindim deveye ve o deveyle birlikte yürüdü. Sonunda biz orduya gittik. Öğleyin insanlar istirahate çekiliyorlardı. Biz oraya vardık. Sonra kim helak olacaksa helak oldu. Yani bunun üzerine bazı kimseler tuhmet etmeye başladılar. Kötü şeyler Hazreti Ayşe'ye isnat ettiler. Bu tuhmetin asıl sorumlusu Abdullah bin Ubey bin Selul idi. Biz Medine'ye vardık. Ben orada bir aya kadar hasta kaldım. Tuhmet adanların sözlerinden bahsediliyordu ve benim bu hastalık esnasında beni şüphe uyandıran şuydu: ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha önce gördüğüm merhameti görmüyordum hastalık esnasında. Çok meşhur oldu, tuhmet atıldı. Hz. Resulullah'a dahi bu sözler ulaştı. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hastalık esnasında davranışımı ben görmüyordum, daha önceki davranışını. İçeri giriyordu, Esselamu Aleyküm diyordu ve ondan sonra sorardı. Şimdi Ayşe nasıldır? Bu tuhmetten benim hiç haberim yoktu. Sonunda o da annesi babasından sorardı. Sonra ben hastadan şifa bulduğum zaman zaaf içindeydim. Ben ve Ümmü Mistah'ın annesi kazaya hacet yerine gittik. Biz geceleyin çıkardık ve o zaman evlerde tuvalet yoktu o zaman, o devirde. İnsanlar tuvalet için dışarı gidiyorlardı ve geceleyin kadınlar çıkarlardı. Uzağa giderlerdi. Diyor ki bizim durum Araplardaydı. Ormana giderek ya dışarı giderek tuvalet ihtiyacını giderirdik. Ben ve Mistah'ın annesi Bint Abi Ruhum gidiyorduk. O sendeledi. Mistah şanssız olsun. Ben dedim ki ne kötü şey söyledin. Öyle bir insana kötü diyorsun ki o Bedir Savaşı'nda mevcut idi. O dedi ki saf kız sen dinlemedin mi? İnsanlar iftira ettiler. O zaman bana tuhmet adanların sözünden bahsetti bana. Sana bu suçlama yapılmıştır. Hastalıktan ben daha yeni çıkmıştım. Zayıf idim. Benim hastalığım daha da çoğaldı. Evime geri döndüğüm zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim yanıma geldi. Esselamu aleyküm dedi ve sordu nasılsın? Ben dedim ki benim annem babamın evine gitmeme izin verin. Diyordu ki ben o zaman istiyordum ki ben onların yanına giderek bunun hakkında öğreneyim. Bu tuhmet hakkında. Resulullah bana izin verdi. Ben annem babamın evine geldim. Anneme sordum. İnsanlar ne diyorlar? Annem dedi ki kızım sen canını helak etme, üzülme, teselli bul. Allah adına yemin ediyorum az oldu ki bir insanın evinde güzel bir kadın olsun, onun karısı olsun, onu seviyor olsun ve onun kumarları dahi olsun ve onun aleyhinde sözler sarf edilmesin. Ben dedim ki Hazreti Ayşe dedi ki Subhanallah. İnsanlar böyle şeylerden bahsediyorlar.
Sonra diyor ki ben gece öyle geçirdim ki sabaha kadar ben ağladım. Benim yaşlarım durmadı. Bütün gece ben uyuyamadım. Ağladım. Sabahleyin kalktım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ali bin Abi Talib ve Usama bin Zeyd'i çağırdı. O zaman vahiy gelmesi gecikti. Ki her ikisine terk etmek, benim terk etmek konusunda sorsun. Ben onu öyle suçlama yapılmıştır. Ben onu yanımda tutayım tutmayayım mı? Usame sevgiden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karılarını seviyordu. Dedi ki ya Resulallah sizin eşinizdir. Allah adına yemin ediyoruz iyilik dışında bir şey bilmiyoruz. Bir ayıp görmedik. Fakat Ali bin Abi Talib dedi, Hazreti Ayşe diyor. Ali bin Abi Talib dedi ki ya Resulallah Allah-u Teala size bir darlıkta bırakmamıştır. Hazreti Ali'nin tabiatı biraz aşırı idi. Dedi ki öfkeli birisiydi. Birçok kadın vardır bunun dışında. Sonra dedi ki o hizmetçisine sorun. Cariye vardı yanında Hazreti Ayşe'nin, ona sorun. Bu nasıldır? O size doğrusunu söyleyecek. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Berire'yi çağırdı. Hizmetçi kadını. Ve dedi ki ey Berire sen Hazreti Ayşe'da öyle bir şey gördün mü ki seni şüphe uyandırsın senin zatında? Berire dedi ki hayır asla. Allah adına yemin ediyorum. Seni hak ile gönderen Allah adına. Ben Hazreti Ayşe'de bir ayıp görmedim. Yalnız şunu gördüm ki o küçük bir kızdır. Onu bırakarak uyuyor. Biraz pervasızlık vardır. O kadar derin uykusu var ki keçi geliyor ve ununu yiyor. Ve kendisi uykuda kalıyor. Bu örnek vererek beyan etti ve dedi ki bir kötülük yoktur. Yalnız bu zaaf vardır. Uykuya dalıyor. O bunu dinleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı gün eshablara muhatap oldu. Ve Abdullah bin Ubay bin Sulul'dan şikayet etti. Çünkü o meşhur ettiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki böyle bir insana kim ceza verebilir ki benim karım hakkında bana eziyet verdi. Ben Allah adına yemin ediyorum ki kendi zevcemde bir iyilik dışında bir şey bilmiyorum. Onlar öyle bir zattan bahsettiler ki onun hakkında iyilik dışında ben bir şey bilmiyorum. O erkek hakkında da. Hazreti Ayşe de iyilik dışında bir şey görmüyorum. Ve benim ev ahalisine geliyorlardı. Benimle birlikte geliyordu. Bunun üzerine Sa'd bin Muaz kaya kalktı ve dedi ki ya Resulallah Allah adına yemin ediyorum ben ondan öc alacağım kim suçladıysa. Eğer Gavs'dan olursa ben onun kellesini uçuracağım. Eğer bizim kardeşlerimiz Hızrıç'tan olursa size ne emrederseniz biz emrinize tabi olacağız. Bunun üzerine Sa'd bin Ubada ayağa kalktı. Ve Hazret kabilesinin lideriydi. Ve daha önce iyi birisiydi. Fakat kavm onu kışkırttı ve dedi ki sen doğru yalan söyledin. Sen Allah adına yemin ediyorum sen onu öldüremezsin. Öldürmeyeceksin. Tartışma başladı. Bunun üzerine Üseyd bin Huzeyr kalktı. O dedi üçüncü bir şahıs kalktı. Sen yanlış söyledin. Allah adına yemin ediyorum. Biz onu mutlaka öldüreceğiz. Her kim suçladıysa. Sonra öyle dedi ki sen münafıksın. Münafıklar tarafından kavga ediyorsun. Bunun üzerine Kavf ve Hazreç kabileleri kışkırdılar, öfkelendiler. Savaş başlamak üzere oldu. Tam savaşmak üzereydiler. Savaşmaya hazırlandılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minber üzerindeydi. Kendisi indi ve onları soğuttu. Sonra sessiz kaldılar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi sessiz kaldı. Hazreti Ayşe diyor ki bu rivayet Buhari'nin rivayeti vardır. Ben bütün gün ağladım. Yaşlarım durmuyordu ve uyuyamıyordum. Ben annem babam yanıma geldiler ve 2 gece ve bir gün o kadar
ağladım ki beni helak edecek diye düşündüm. Ben öleceğim. Bu ağlayış beni öldürecek. Bu esnasında her ikisi benim yanımdaydı. Annem babam. Ben ağlıyordum. Bir Ansari kadın içeri girmek için izin istedi. Ben ona izin verdim. O dayı benimle birlikte ağlamaya başladı. Biz bu aradaydık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içeri girdi ve oturdu. Hazreti Ebu Bekir'in evinde. Ve daha önce töhmet atıldı bana. Benim yanımda oturmamıştı. O gün geldi ve oturdu. Daha önce oturmadı. Uzaktan durum sorarak giderdi yahut hizmetçilerden sorardı durumu. İçeri girdi. O gün geldi. Benim yanımda oturdu. Ve bir ay bekledi. Bana töhmet atıldığı zamandan beri benim yanımda oturmadı. Bir ay bekleşin içinde kaldı fakat bir vahiy inmedi kendisine. Tam bir ay geçti. Suçlamadan sonra o gün geldi ve oturdu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bekliyordu ki Allah-u Teala bir şey söyleyecek. Hazreti Ayşe diyor ki kendisi teşahhud okudu. Ondan sonra dedi ki ey Ayşe, ben senin hakkında böyle bir söz bana ulaştı. İlk defa kendisiyle konuştu. Hazreti Ayşe ile. Eğer beri isen Allah-u Teala seni beri edecek. Eğer senden bir hata yaptıysan Allah'tan mağfiret dile ve tövbe et. Çünkü insan günahını kabul ederse, ondan sonra tövbe ederse Allah-u Teala dahi ona merhamet eder. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözünü tamamlayınca benim gözlerim kurudu. Ben çok ağlıyordum. Bir tek damla yaş çıkmadı. Ben babama dedim ki, o zaman Ebu Bekir'e dedi Hazreti Ayşe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e benim adıma cevap ver. O dedi ki Allah adına yemin ediyorum ki ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne cevap vereyim Resulullah'a? Senin beri olduğunu mu beyan edeyim? Sonra anneme dedim. Sen benim adıma cevap ver. O dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben Resulullah'a ne diyeyim? Hazreti Ayşe diyordu ki ben küçük bir kız idim. Kur'an-ı Kerim'i daha fazla bilmiyordum. Kısacası ben dedim ki o zaman buna rağmen Allah adına yemin ediyorum ben öğrendim ki siz öyle bir şey dinlediniz ki insanlar ondan bahsediyorlar birbirleriyle. Ben suçlandım ve sizin kalbinize o girmiştir. Zannediyorsunuz ki böyle bir belki doğru olabilir. Ve kendiniz onu doğru kabul ettiniz. Ben dedim ki siz zannettiniz ki belki doğrudur. Eğer size dersem ben beriyim, ben bir şey yapmadım. Allah biliyor ki ben gerçekten beriyim. Siz doğru kabul etmeyeceksiniz doğru olduğumu. O kadar meşhur olmuştur ve o kadar fazla insanlar bahsediyorlar ki belki eğer doğru değil, doğru diye kabul edersiniz. Eğer ben bir şey kabul edersem, halbuki Allah biliyor ki ben beriyim ve öyle bir iş yapmadım, öyle bir hareket, kötü bir harekete bulunmadım. O zaman siz de doğru kabul edeceksiniz. Eğer kabul edersem belki doğru diyeceksiniz. Evet doğrudur. Diyor ki ben dedim ki Allah adına yemin ediyorum ben kendim ve sizin sallallahu aleyhi ve sellem'in bir örneğini görmüyorum. Hazreti Yusuf aleyhisselamın misali dışında, babası dışında. O dediydi ki sabır etmek iyidir. Allah'tan yardım dilenmeli. Hazreti Yakub buyurduydu Yusuf'un kardeşlerine Allah'tan yardım dilemeliyiz. Sizin beyan ettiğiniz konusunda ben bu ayeti okudum. Ondan sonra ben bir tarafa çekildim ve yatağıma geldim ve umuyordum ki Allah-u Teala beni beri edecek. Ben biliyordum. Günahsızım ben. Allah-u Teala beri edecek. Fakat Allah adına ben beklemiyordum
ki benim hakkımda bir vahiy inecek. Ben biliyordum ki Allah-u Teala beri edecek. Fakat asla düşünmüyordum ki o kadar olacak ki Allah-u Teala vahiy indirecek benim beraatım hakkında. Ben kendi düşünceme göre zannediyorum, bu çok küçüktüm ki benim hakkımda bir Kur'an-ı Kerim'de bir vahiy insin. Ben ondan çok daha küçük zannediyordum kendimi. Benim hakkımda bir vahiy indirsin beklemiyordum. Fakat şunu bekliyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüya görebilir ki beni beri olduğumu beyan edebilir rüyada. Hazreti Ayşe diyor ki Allah adına yemin ediyorum, eğer daha yerinden kalkmamıştır Resulullah ve beyt ehlinden dahi birisi çıkmamıştır ki kendisine vahiy indi ve kendisi çok eziyet duyurdu, sıkıntı duyuyordu vahiy esnasında, onu duydu. O kadar fazla ter çıkıyordu ki damlacıklar iniyordu. Vahiy durumu değiştiği zaman kış günlerde de terliyordu. Vahiy indikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyan ettiği ilk şey budur ki ya Ayşe şükret ki Allah-u Teala seni beri etmiştir. Bunun üzerine annem bana dedi ki Resulullah'ın yanına git. Ben dedim ki Allah adına yemin ediyorum hayır, ona gitmeyeceğim. Allah dışında birisine teşekkür etmeyeceğim. Allah-u Teala vahiy indirdi. Suç işleyenler sizin aranızdan bir taifedir. Bu vahiy indirdi benim hakkımda. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh dedi ki Mistah bin Asasa'ya akraba olması yüzünden kendisine geçim veriyordu. Dedi ki ben Allah adına yemin ediyorum o suçlamıştır Ayşe'yi, ben bundan sonra ona geçim vermeyeceğim. Para vermeyeceğim. Allah-u Teala dedi ki ayet indi. Nur suresinin ayeti. Allah-u Teala diyor ki meali şöyledir. Aranızdan üstünlük sahibi olanlar ve güç sahibi olanlar kendi akrabalarına, miskinlerine ve Allah yolunda hicret edenlere yardım etmeyeceğini yemin etmesinler. Affetmelidirler ve siz istemiyor musunuz ki Allah-u Teala sizi affetsin? Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Hazreti Ebu Bakir dedi ki neden olmasın? Allah adına yemin ediyorum ki ben istiyorum ki Allah-u Teala benim günahlarımı affetsin ve beni muaf tutsun. Mistah'a geçim veriyordu. Tekrar vermeye başladı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeynep binti Cahaş dahi sorardı ona benim hakkımda. Dedi ki Zeynep sen ne zannediyorsun? Gördüğün ne? O dedi ki ya Resulallah ben kendi gözlerimi ve kulaklarımı koruyacağım. Ben Ayşe diyemem öyle bir şey, kötü bir iş yaptığını. Ben onun namuslu olduğunu biliyorum. Kulaklarımı ve gözlerimi korkuyorum. Ben yanlış bir şey söyleyemem. Ben Ayşe'yi daima namuslu gördüm. Ve öyle zannediyorum, öyle iman ediyorum. Hazreti Ayşe diyordu ki bu Zeynep oydu ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ezvacılar arasında benimle eşitliğimi ileri sürerdi. Allah-u Teala onun namusu yüzünden korudu ve onun kız kardeşi Bint-i Cahaş helak oldu. Onun tarafından suçlayanlarla birlikte oldu. Helak olanlardan oldu. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh Sirat Hatam-ı Nebiyyinde bu olaydan bahsetmiştir. Daha önce de ben Buhari ile alakalı olarak beyan etmiş bulunuyorum. Hazreti Ayşe'den sonra zahid olan şudur. O da şudur ki bununla diyor ki inna lillahi ve inna ilahi raciun okudu. Bu sahabi ben uyandım. Ve o zaman hemen tesettür emri inmişti. Ben yüzümü örttüm
ve eşarple ve o bir şey söylemedi bana ve ben bu kelime dışında başka bir kelime duymadım ağzından. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dışında. Ondan sonra kendi devesini yanıma getirdi ve oturttu benim yanımda ve onun her ikisi ayağı üzerine ayağını koydu ki birdenbire kalkmasın. Ben deveye bindim. Orada Buhari'de şuydu: el üzerinde ayağını koyarak bindi ve burada ayağını dahi koydu devenin ayağı üzerine ki birdenbire kalkmasın. Hazreti Ayşe'nin beyan ettiği gibi benim hakkımda Allah-u Teala'nın vahiyinin çok büyük önemi vardı. Benim için Hazreti Ayşe diyor ki benim için çok önemliydi. Onu beklemiyordum. Kısacası bu önemli bir hadiseydi. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ehli üzerinde büyük bir suçlama yapılmıştı ehline. Hazreti Ayşe'nin belli bir makamı vardı. Derecesi. Bu sebebi şuydu ki Resulullah dedi ki fazla vahiy dahi en fazla Ayşe'nin odasında oluyor, benim üzerime iniyor. Onun hücresinde. Ve Nur suresinde suçlayanlar ile ilgili müminlerin tepkisi nasıl olmalı o konuda detaylı beyan edilmiştir. Nasıl olmalı? 11 ayet vardı tam olarak. Kısacası Hazreti Ayşe radıyallahu anha'nın beyan ettiği, referansını verdiği ayetin tefsirini beyan ederek Hazreti Müslim Maud 2. halife radıyallahu anh'ı beyan etmiştir. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın 2. halifesi. Beyan ettiğim hadisiyle alakalı olarak beyan ettiğim olayı dışında daha fazla olan söylerden bahsedeyim. İlk olarak ayet şudur: İnnellezine câ'u bil ifke min usbatun minkum la tahsabuhu şerrul lekum bel huve hayrul lekum la tahsabuhu şerrul lekum bel huve hayrul lekum likulli imrin minhum maktasaba minel ismi vellezî tevallâ kibrahu minhum lehu azabun azim. Yani şüphesiz yalan uyduranlar sizin aranızdan bir taifedir. Bu meseleyi kendiniz hakkında kötü zannetmeniz o sizin için iyidir. Onlardan her birisi için her ne günah yaptıysa onun payı vardır. Ve onun en fazla günah işleyen için büyük bir azap mukadderdir. Bundan sonra daha fazla detaylar vardı. Detaylı olarak beyan edilmiştir. Fakat bu ayette bütün olay beyan edildi. Müslim Maud ve dedi ki Medine'ye vardıkları zaman Abdullah bin Ubay bin Selul ve onun arkadaşları meşhur ettiler. Hazreti Ayşe Ali Yazu Billah bilerek geride kaldı. Ve Safvan ile kötü ilişkisi vardı. Onu sonra tekrar getiren. Diyor ki bu o kadar fazla gürültü oldu ki bazı eshablar dahi onlarla birlikte kaldılar. Onlardan bir tanesi Hasan bin Sabit'tir ve ikincisi Mista bin Asasa. Aynı şekilde bir sahabiye Hamna binti Yaş idi. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in baldızı idi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha bu hadiseden çok sadme duydu ve küçük yaşta bir ormanda tek başına kaldıydık. Orada kimsecik yoktu. Ve Medine uğrunca bu sadme yüzünden hastalandı. Bu da bir korku vardı. Tek başına kalmak korkusu. Hazreti Müslim diyor ki hastalığın sebebi buydu. Burada münafıklar hakkında bir plan kuruldu. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştı bütün bunlar. Hazreti Ayşe'nin hastalığını görerek ona soramıyordu. Sormadı. Münafıklar ne diyorlar? Orada sözler daha da çoğalıyorlardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anha diyor ki ben bunu görerek diyordum ki Resulullah eve geliyordu. Kendi yüzü asık olurdu ve benimle konuşmazdı. Çok huzursuz olurdu, perişan. Diyor ki
diğerlere benim durumum hakkında soruyordu ve geri giderdi. Ben kendisinin izniyle bir gün anne babamın evine gittim ve ondan sonra kaza hacet olayı oldu. Kadın akraba kadın ile birlikte dışarı gidiyordu. O oğlu Mista'nın ismini diyerek dedi ki kötü olsun. Ben dedim ki niye öyle diyorsun? Neden demeyeyim dedi. O bilmiyor musun öyle sözler söylüyor. Kötü sözler söylüyor Mista. Hazreti Müslim yazıyor diyor ki o kadın bir fırsat arıyordu ki bir şey söylesin. Hazreti Ayşe söylesin ki ne gibi suçlamalar var. Çünkü o bilmiyordu. Hazreti Ayşe bunu dinleyince çok büyük sadme duydu. Geri geldi. Daha önce zikredildiği zaman çok zaaf vardı. Eve ben vardım. Fakat neticesi şu oldu ki hastalık daha kuvvetlendi. Tekrar. Kısacası ondan sonra olayı beyandan bahsediyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer, Hazreti Ali ve Hazreti Usama bin Zeyd'i çağırarak fikir sordu ne yapmalıyım. Hazreti Ömer ve Usama bin Zeyd ikisi dediler ki münafıkların uydurduğu sözdür. Bunda bir gerçek yoktur. Fakat Hazreti Ali'nin tabiatı haşare idi. Biraz öfkeliydi. Suçlanmış olan bir kadın ile neden alaka kurmalısınız? Ve dedi ki daha önce beyan edildiği gibi siz onun cariyesini sorun. Eğer bir şey olursa mutlaka söyleyecek. Hazreti Resulullah Hazreti Ayşe'nin cariyesi Berire'den sordu. Ayşe'nin bir ayıbını biliyor musun? Dedi ki başka bir ayıbı yoktur. Ki küçük yüzden dolayı uyuyor ve ondan sonra beyan etti. Uykusuna dalıyor ve yalnız o kadar zaaf vardı. Sonra Resulullah dışarı çıktı. Eshabları topladı. Ondan sonra dedi ki aranızdan var mı? Bana eziyet verenden beni korusun. Bundan murad Abdullah bin Ubay bin Selul idi. O eziyet verdi. Hazreti Sa'd bin Muaz Avf kabilenin lideriydi. Ayağa kalktı ve dedi ki ya Resulallah eğer o bizden ise biz onu öldürmeye hazırız. Eğer Hazret'den ise yine onu öldürmeye hazırız. Hazreti Müslim diyor ki şeytan her zaman fitne uyandırmak için fırsat arıyor. Bu arada dahi şeytan geri kalmadı. Hazret düşünmediler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar sadme duymuştur. Onlar Sa'd bunu böyle bir şey söyleyince Sa'd bin Muaz böyle söz söyleyince ikinci kabile öfkelendi. Sa'd bin Ubada ayağa kalktı ve Sa'd bin Muaz'a dedi ki sizin bizim adamımızı öldüremezsiniz. Senin gücün yoktu onu yapmaya. Bu arada ikinci ashab dahi kalktı ve dedi ki biz mutlaka onu öldüreceğiz ve bakacağız ki onu kim korur. Hazreti Müslim diyor ki bu sözlere kadar kalacağına Ağız ve Hazret kılıçlarını çıkarmaya başladılar. Tam savaş olmak üzereydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları soğuttu. O diyordu ki her kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e eziyet verdiyse biz onu mutlaka öldüreceğiz. Hazret diyordu ki siz onu ihlas ile söylemiyorsunuz. Siz biliyorsunuz ki aramızdandır. Onun için söylüyorsunuz. Kısacası bu dahi ispat edilmiştir ki her ikisi Resulullah'ı seviyordu. Fakat şeytan fitre uyandırdı her ikisi arasında. Hazreti Müslim diyor ki o zamanki durum hakkında her insan düşünebilir. Ne kadar acı verici olacak durum. Resulullah o kadar eziyet duyuyordu. O kadar Müslüman arasında savaşa hazırlanıyordu. Kılıç kullanmaya hazır oldular. Ne kadar acı verici bir durum. Şeytan bazen böyle bir durum uyandırıyor. Kısacası daha sonra Hazreti Müslim aynı olaydan bahsediyor. Hazreti Ayşe'nin beyan ettiği olayı
Hazreti Ayşe'ye sordu bütün olayı. Onlar dediler ki eğer ben kabul edersem yalan söyleyeceğim. Eğer beri olduğumu söylersem siz inanmayacaksınız. O zaman ben Hazreti Yusuf'un babasının söylediğini söylüyorum. Hazreti Yakub dediydi. فَصَبْرٌ جَمِيلٌ وَاللّٰهُ الْمُسْتَعَانِ. Sabır etmek, iyi bir şekilde sabır etmek benim için uygundur. Allah-u Teala'dan yardım dilenmeli ve ondan yardım dilemeliyiz. Diyor ki Hazreti Ayşe beyan eder. Hazreti Ayşe bunu dedi ve Hazreti Ayşe dedi ki ben oradan ayağa kalktım ve yatağıma geldim. O zaman bu ayet indi. Daha önce beyan ettiğim, demin okuduğum. Tehlikeli bir yalan uyduranlar aranızdan bir taifedir. Siz onların suçlamasını kötü zannetmeyiniz kendiniz için. Hayır olduğunu kabul edin. Çünkü bu suçlama yüzünden yanlış suçlayanların cezasından da bahsedildi. Ve size hikmet dolu bir talimat elinize geçti. Ve şüphesiz herkes kendi günahına göre cezasını alacak. Ve bu büyük günahının sorumlusu olan büyük ceza görecek. Kısacası bu vahiyden sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzü aydınlandı. Ve o zaman Hazreti Ayşe diyor ki benim annem dedi ki Hazreti Resulullah'a şükür et. Ben dedim ki ben Allah-u Teala'ya şükür edeceğim. Kısacası daha önce de zikredildiği gibi Hazreti Müslim Mevdahi radıyallahu anh beyan etmiştir. Hazreti Ayşe'yi suçlamak yüzünden 3 kişiye kırbaç vuruldu. Onlardan bir tanesi Hasan bin Sabit idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en büyük şairiydi. Bir tane Mista idi. Hazreti Ayşe'nin babasının teyzesinin oğluydu. Hazreti Ebu Bakir'in. O kadar fakir birisiydi. Hazreti Ebu Bakir'in evinde kalırdı. Orada yemek yerdi. Kendisi ona elbise verirdi. Ve başka bir kadına ceza verildi. Ve Sünen Ebi Davud'da dahi bu cezadanın zikri vardır. Kısacası bazılara göre ceza verildi, bazılara göre ceza verilmedi. Fakat bu eshablar ceza verildi mi verilmedi mi Allah-u Teala onları affetti. Dünyadaki ceza verildiyse verildi. Bazı gazvelerde daha beyan ettiğim gibi ortak oldu, katıldı. Bedri sahabeydi. Onun Müslümanın büyük bir yeri vardı. Allah-u Teala onun sonunu hayır eyledi ve Kur'an'da beyan etti. Allah-u Teala'nın derecelerini yükseltsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.